Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Rusdian KPLI SBY. Di pagi hari ini saya mau mengintip burung terucuan, khususnya terucuan condrot atau ontol ya. Mau saya taruh di selokan, selokan ya, di air, ada aliran air di depan rumah saya ini. Lalu saya taruh di sangkar kotak besi supaya mandi dengan sendirinya kayak gitu, burung terucuan condrot atau ontol kayak gitu teman-teman. Gimana keseruannya? Ikuti terus video dari Rusdian KPLI SBY, yuk. Oh iya teman-teman, ini biasanya burung condrot atau burung ontol ya, terucuan. Kalau ditaruh di air kayak gini sengaja untuk memvideo agar tahu teman-teman betapa serunya melihat burung terucuan mandi kayak gitu. Biasanya suka mandi kalau di pagi hari kayak gini.
sudah selesai mandinya sepertinya. Saya harus angkat agar tidak kedinginan ya burung terujukannya, gitu teman-teman. Dan saya harus menjemurnya. Saya jemur dulu. Saya angkat. Terus saya jemur sini. Saya jemur di sini aja. Saya jemur supaya dia ada kehangatan ya setelah habis mandi. Setelah mandi teman-teman, saya pasang ininya, bawahannya ya. Ini apa? Bawahnya sangkar kotak ini agar tetap terjaga kebersihannya kayak gitu teman-teman. Ini dijemur untuk berapa menit ya, mungkin 30 menit lah. Saya jemur supaya mendapat kehangatan setelah habis mandi kayak gini. Kalau kondisi mabung kayak gini, burung terujukan, menjemurnya jangan terlalu lama teman-teman kayak gitu. Alhamdulillah, mengintip burung terujukan mandi di dalam sangkar kotak sudah selesai. Jangan lupa bantu like, comment, and subscribe-nya dan tekan loncengnya agar channel dari Rusdian KPLI SBY bisa berkembang ke depannya. Saya pamit undur dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.